МегӀералда цӀа рекӀун буго, цо миналда цӀа рекӀун буго. Гьагъада гӀаскӀу щив къала, гӀадан чи къаларо гъова, жахӀаго тола, нахъ хӀанкъан чӀола. Щай, нагагь цо хӀетӀехъун жо жанив ан гъуса лъала вухӀулеб. Гьелъ гъов куфруялда гӀаскӀов гьагъадин цӀадутӀаса гӀадин хӀинкъи. Ялда рекъон ва сабур хӀукмалда рекъон, вала, гьаб ширк бугин, гьаб куфр бугин, гьал чи капурзаби ругин, гьазаб как базе бегьуларин абун, гьедин гьабизе бегьула. Цо кӀиго-лъабго сон анир дубаса гӀелмуги цӀалун, гьебмаха нилъер анир ругел имамзабазул как баларин, хӀатта рузманад инаян абун. Интернеталъ гӀелмуги цӀалун, гъодна гӀадам рахъал махуза щиб гьабил? Аллагьас цӀунай. Аллагьас цӀунай. Цинги интернеталдасанги, анир дубасанги, цинги балъгояб доб нахъасан скайпалдасанги, батӀи-батӀи бакӀалдасан босулеб жо гӀелму букӀуларо. ГӀелму букӀуна гӀалимчиясухъеги ун, цинги гъов гӀалимчиги гъодинав гӀелму бугин живги машгьурлъарав, иманги бугев, адабги бугев, гӀелмуги бугев, гӀамалги бугев гъодинав чиясухъеги ун тӀалаб гьабизе ккола гӀелму. ГьечӀого гьечӀеб бакӀалъ ваккун цо чи вачӀун, интернеталъ гӀебеда гъусул роликал гьадин тӀиритӀуйин абун гъов гӀалимчи кколев? ЛъикӀаб берцин къагӀида гӀурус макьалев, цинги цӀакъ берцин вагӀза-насихӀат гьабуна, вагӀза-насихӀат гьабурщин, цинги гъов гӀалимчи кколаро гури. Гъов дагӀия вукӀина. ГӀадамал лъикӀалде ахӀулчи вукӀина, гъов лъикӀалде ахӀулчи, гӀалимчи вукӀин шартӀ гурелъул буго. Гьединлъидал гӀелму тӀалаб гьабизе кканани, суал ЦӀодорги чӀезе ккола, диналъул вацал, цинги чанги ккола, дидаго лъалелги руго гьединан, цинги дуба гьанисан, цо лъагӀел, кӀиго лъагӀелалъха, гьава довги лъан, гӀараб мацӀги лъан, цинги хӀатта нилъер гьаниб шагьаралда ругел имамазабазда хадуб, как баларин йикӀан рокъоб как бачӀун, хӀатта рузманалдецин унар рукӀар гьадин гьитӀинав вас. Диги чӀужуги ячун 20 сон батизе бегьила тӀалаб. Аллагьас битӀараб мехалда ккезавеги гьевги, Аллагьас къосиналдаса Аллагьас нилъги цӀунаги. Гьале гьагъадин букӀуна гъов къваригӀел гьечӀищинаб бакӀалъа гӀелму тӀалаб гьабунани. Динака, динака, вереги дуца динал, дуца дин цӀуне. Цинги бокьа-бокьараб жо нужеца гьеб диналъ жо бугин, амма гьедин жо нужецаги гьабуге. خذ عن الذين استقاموا, нужеца босе кинал гӀадамалдасан, битӀараб нухалъ, хӀакъаб нухалъ ругел гӀадамалдасан. ولا تأخذ عن الذين مالوا, цинги хӀакъаб гуреб нухалдаса гьетӀарал гӀадамаздасан, гӀакъида гьетӀаралги, гьединго гӀамал гьечӀелги гьединалдасаги нужеца гӀилму босуге. إنما هو دمك, гьеб кколила, гьеб дин кколел дур биги, ولحمك, гьеб кколел дур гьанги. Инсан гьанги биги гьечӀунан, инсан инсанлъун лъугьунарухъа. Гъов хварав чи вукӀун. Гьеле гьединав хола, инсан лъалаго гъов чи мекъи ккола, къосун. Цеве вачӀана гьанив гьитӀин гӀолохъан вас. Жинди бокьун бугила пуланаб бакӀалда ине, Египеталда ине цӀализе. Дица абуса, дуца гьанив жо цӀаларабищинан цӀаличӀин абун буго. Ав щайха мун Египеталда унев? Жинди къваригӀараб жо малъулев чи гьанив жинда ватулев гьечӀила. ВахӀнабицаса. ГьитӀин гӀолохъан васха. Щай вас малъулев ватуларев? Цинги гьанже гӀезегӀан дубянухъ инин, дубуги бугин, макьалъабацайги бугин, гӀезегӀан жо лъалев чиги руго нилъер Дагъистаналда. Щай нус идинаб? ГьечӀила жинди къваригӀараб жо. Щиб хадуб къваригӀараб жо? Цинги асе къваригӀараб жо мекъаб нуха. Вообще асе цинги вагьабиязул нухги ккун, гьанже гъодин абун, щибинах абулеб, бичӀчӀул къагӀида абиз ккеларищ кинабго. Цинги гьеб ашгӀараб гӀакъида жинда данде кколарила, гъолдаго цадахъ матуридияб гъобго цадахъ. Дица абуна битӀараб бугин, гьеб дуда вагьабиязул гӀакъида малъулев чи дуда гӀалимчи гьанив ватуларинха. Ватил дуда интернеталъ щвезе бегьулеб духъе. Амма мадрасабадаги, цинги гӀелмуги бугел, гӀамалги бугел, гьединал чӀахӀиял лъикӀал гӀалимзаби духъе щоларин. Амма интернеталъ бокьарав чи щвезеги бегьулеб. Дуба нахъаги чӀун лъалев жо дов щивги лъалареб бакӀалда нахъа босулеб жо щун вукӀун. Бицана гӀезегӀан, бицана гӀаскӀу эбелги йикӀана, эбелги гъов вачун ячӀун йикӀана гъой, гъудин чӀун вугила. Ина абун гьанже бицанаха дихъа бажарараб жо. Ну, ахиралдаги цо дагьаб къабул гьабунина ккана дида гъос. Дица абун, мунги гӀанта вичӀин кколин тӀаде балагьараб мехалъ. Гьанже намах гъодин абун мах дав гьимана гъов. Гьебмаха тӀоцебе цо, дица гъусе жо бицун, цо гьадин бетӀер гӀодов къун, цо гьадинан жуго жиндирго гьимулев вукӀана гъов. Гьанже гӀемераб цо дагьаб хабар араб мехалъ, ахиралде цо дагьаб гӀодов ччана гъов, цо дагь ургъана, идин тана хадис, гьанже, иншаллагь, Аллагьасда гун нилъеда гъоб щибха лъалеб. Иншаллагь. Просто так гьале гьадин гьабун, гӀолохъаби, эбел-инсуда ратӀа гьарун, дица абула, асда, ва дова вугев, дова кивалиг вугев, дурго гьудул-гьалмагъас абураб жо. Щай дуца гьабулеб? Дуда цӀаларацаги, дурго эбел-инсуцаги абураб, щай дуда ургьив унарин абулеб цо уста. Довищха дуе лъикӀ бокьун мунго гӀади гьитӀинав гӀолохъанчи, довищха дуе лъикӀ бокьун буго гьаб дур эбелалдасаги инсудасаги. Осу эбелалъ абула, эмен вугила, гъудин гъобгощинал гъудин дуе ин вугин, амма гъов чӀармаха хӀинкъун, нервничать гьавун, цинги под капельницу вугин абули гъовги. Жил пока гьадин чӀун йигилаха, жинди щиб ккел жиндаги лъалайин абули. Гьа гьадин балде эбел лъимал ккезарун, лъица гьалаб зомбировать гьарунха. Бецго нахърилълъун. Дица абуца ункъо-щуго сон цӀале. Нилъер руго гӀалимзабиги, дуда гьеб, дуе гӀурул жо малъизе кӀварал гӀалимзабица ункъо-щуго сон цӀале, нилъер гьаниб бугеб гӀилму. Гьеб меха вачӀа мун, гьеб меха бицина хабар намусуса. Ибн ХӀажар ГӀаскъаланиясда ФатхӀул Бари буго, СахӀихӀул Бухари, Бухариясул хӀадис тӀад гьабураб шархӀ буго, ФатхӀул Бари нам, 18 томни кӀудияб тӀехь буго. Бищун лъикӀаздасан тӀоцебесеб тӀехь буго гьеб. Гьанже досда гьикъулеб буго, гъоб дица гъосие бицунеб букӀана, досда гьикъулеб буго, жиндир шагьаралда гӀалимзабиги рукӀун, живги шагьаралда гӀелмуги букӀун, къватӀивехун вахъун, цогидаб бакӀалда гӀелму тӀалаб гьабизе ине бегьулищила щибила дуца абулеб абун. Гъос абулеб буго, живги бакӀалда жиндие къваригӀараб, жиндие гӀураб гӀелму малъулев чи вугонани, гьеб гӀелму рокъоб цӀалараб лъикӀ бугила. Гьеб гӀелмуги цӀалун, гъутӀаса цӀикӀкӀун тӀадехун гӀелму цӀализе чи вачичӀун живги шагьаралда, гьеб мех вахъали гъо къватӀивехун. Ва нилъер ани маддайна жо букӀун, нилъер программа, лъура программа нилъер Дагъистаналъул цебе санкъи имамзабазда, гӀалимзабазда нилъер лъун бачӀараб. Гьаб программа лъугӀизабе, усулги цӀале, тафсирги цӀале, цинги Ибн ХӀажарин абула ТухӀфатин амуха кӀудияб тӀехь буго. Цинги гъоб тӀехьги цӀале, яги бищун дагьаб гӀай цо махӀалаби цӀале, гъодинаб уровень, цо минимальный уровень, цо дагьаб гӀаги бицунеб жо бичӀчӀулеб даражалде щвараб меха, цӀикӀкӀун жо къваригӀани аниб гьечӀеб гӀелму, масала, 10 къирааталъул гӀелму дуе тӀалабизе къваригӀани аха вахъа, дуехун. ХӀадис гӀелму дуе лъазе мухӀаддисал къваригӀани, гьеб мехалъ ине бегьула. Гъодин хӀадис гӀелму мухӀаддисалги, гъодинал чӀахӀи-чӀахӀи, гъодинал батӀи-батӀияб гӀелмабазул кинабго жо, нилъер ан кинабго рахъ камиллъун тӀубан гьечӀелъул, тӀубачӀеб рахъ аха, но бугеб жо щай цӀалуларе? Щибниги жо лъачӀо дуе араб мехалда, доб буцараб ролъ гӀадин, бокьараб жоялъул, бокьараб жо ботӀролъи бачӀине бегьулеб пикруялда вугев чи къватӀив ине бегьуларо. Нилъерго бугеб жоялъул къимат гьабизе ккола. Нилъер гьаниги буго, гӀелмуги буго, гӀамал бугелги руго. Цинги анкьабго рахъ рекъечӀонаниги, гӀураб жо буго, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц. Нилъер лъалесда лъала гъоб, лъаларесда лъаларо, лъазе бокьилесдаги эб батӀаго, гъосаги лъаларо. Но бугеб жоялъул къимат гьабизе ккола. Бугеб жоялъул къимат гьабизе ккола, нилъер умумузул кици буго, нилъерасул ченкер хӀалила, чиясул цӀулакь хӀан. Щибаб росулъ гӀадат буго. Щибаб росулъ буго гъозул дибир, гъоз хӀазго хӀаларо, цогидаб росулъ дибир веццула гъоз. Жодорго росулъ вугев гӀалимчи цо гӀемер гъосул кӀал гьабуларо, кигӀан кӀуди гъов ватаниги, дова гьаниса цӀаларав, цо кӀи лъабго ункъо-щуго сон цӀаларав вачӀарав, цо бецун кӀалъаларо гӀани, ох, машаллагь, гьале росулъ цӀакъ Дагъистаналда машгьур гӀадав чи вугила гьавин абун, гъов веццула. Гьале гьадинха. Цинги махӀрумияв чи вугин абун буго. Цинги ман хӀурима бараката валийихи, валийи заманихи. Унго кинабго жоялдасан гьадинал лишать гьавурав чи вугила, махӀрум гьавурав чи вугила, жиндир заманаялъул валиясдасан махӀрум гьавурав чи. Ай жиндир заманалда ругел гӀелмуги гӀамалги рекъарал гӀадамалгун дагьги чӀвачӀого, гьезул тӀалабги гьабичӀого, гьел гӀалимзабазулго гьудул-гьалмагълъиги гьабичӀого, гьезда хьвадичӀого, гьадинан жиндирго бокьулеб хьвада. Гьеб унго-унго махӀрум, гьеле гъоб лишать гьави. Ну, гъодина рукӀин, гъоб хӀангутӀиха. Балагьани батула. Балагьанин ратула, гӀалимзабиги ратула. Цинги бокьараб гӀелму цӀализе гъодинал чиги ратула, ну, нилъеда тӀадаб буго балагьизе, ине, цӀехезе, хӀалакин бегьула. Аллагьас кинабго битӀараб нухалде нилъ тӀоритӀаги, диналъул вацал. Гьанже гьаниб абулеб буго, нужеда гьоркьоб дагӀба кканани, нужеца гьеб Къуръаналдеги, нуж руссайила Къуръаналдеги, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисалдеги. Фадалла, гьанже гьаб аяталъ, гьадин абулеб буго гьаб аяталъ, тӀоритӀел гьабулеб бугила, гӀала анна ман ла ятахӀакаму фи махӀаллин низагӀ, дагӀба ккараб мехалда, жал руссунел гьечӀунани, إلى الكتاب والسنة, Къуръан-хӀадисалде. ولا يرجع إليهما, гъоб жодо тӀад, цинги хӀукму, жодода тӀад хӀукму билълъанхъизабурелъунги гъоб гьабичӀунани, ولا يرجع إليهما, гьитӀиялдеги жалги руссинчӀунани, فليس مؤمنا بالله, гьев чи кколарила Аллагьасеги иман лъурав, واليوم الآخر, ахир къиямас къоялдеги иман лъурав. Гьаниб ахират абулелъул, إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Нуж Аллагьасеги боржулел ратанани, ахир къиямас къо букӀиналде нуж боржулел ратанани, нуж руссун Къуръан-хӀадисалдин абулеб. Значит, Къуръан-хӀадисалдеги руссинчӀого, цоги жоялде руссанани, гъоб жоялъ магӀна щиб кколеб? Значит, унго гъоб къагӀидалъ гъоб бусурманлъи гъов чиясул чӀолареб. Хадуса аяталда абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله. Щив вугониги жив авараг гӀалайгьиссалату вассаламасе мутӀигӀав, гьев чи хӀакълъун Аллагьасе мутӀигӀав вугин. Имам ШафигӀияс хъвалеб буго Ал-Уммалда, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасе мутӀигӀлъизе тӀадаб бугин абулеб бабалда, гьеб темаялда гъоркь. Ахиралда абулеб буго, кинабниги Аллагьас тӀадкъай гьабурабщинаб жо, жиндирго лагъзадерида, какалда хурхараб, кӀалалда хурхараб, закагӀаталда, цинги хӀежалда, кинабниги Къуръан жаниб бачӀарабщинаб, таклифин ал тӀадкъаялха, нилъер тӀад ратӀа тӀадкъай Аллагьасул рахъалъ руго. Гьел кинабниги жал, ولم يكن ذلك التكليف مبينا في القرآن, гьанже гьеб кинабниги гьедин гьелъул хӀакъ бачӀарабщинаб жо, досконально ва гьадинаб рагӀа-ракьанде щун, ва тонкосталгун рехсей гьабун батичӀони Къуръанда, гъудин кинаб тонкосталгун рехсараб гьечӀо, доба къокъ гьабун бицуна. Долъул дол тонкостал доба бицун батичӀунани, فحينئذ, гьеб мехалъ, لا سبيل لنا إلى القيام بتلك التكاليف إلا ببيان الرسول. Гьанже доба доб бицун батичӀеб мехалда, нилъер тӀокӀаб, нилъер чара букӀунарила, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасухъеги руссун, дос баян гьабураб досул, дос малъараб жоялде дуре руссинчӀого. Гьеб мехалъ ولزم القول, гьеб мехалъ тӀадаб бугила абизе, щибин абизе? بأن طاعة الرسول, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасе мутӀигӀлъи, عين طاعة, гьеб унго-унго Аллагьасе мутӀигӀлъи бугин. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам мун мутӀигӀлъул вугищ, гьеб 100% мун Аллагьасе мутӀигӀлъул вугищ. Амма Аллагьасе дун мутӀигӀлъул вугин дуца абунани, дов авараг гӀалайгьиссалату вассалам суннаталда нахъ вилълъинчӀого, гьеб дур буго гьадинго кӀалалъ абураб дагӀба бай. Гьересияб рагӀи ккола. Дуца нахъе лъан абураб доб, «فاتبعوني», аварагас нахъе лъан абураб цебехъ мецараб аяталда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаниб дуда абулеб буго имам ШафигӀияс, цинги гьеб авараг гӀалайгьиссалату вассаламасе мутӀигӀлъи, гьеб жо унго-унгого цо, гьеб бугила гъоб Аллагьасе мутӀигӀлъи. عين طاعة الله. Гьанже хадуб абулеб гьеб аяталда жаниб бугила далил, сундуе далил, على أن لا طاعة إلا لله البتة. КинабгӀаги жоялъулъ Аллагьасе гуронани мутӀигӀлъи букӀунарелъул. КинабгӀаги жоялъулъ Аллагьасе гурони мутӀигӀлъи букӀине бегьуларила. Гьанже хадуб абулеб, وذلك, щайгурелъул, لأن طاعة الرسول, гьанже аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам мутӀигӀлъи гьениги бугелъул. وما آتاكم الرسول فخذوه. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам жив босун, щиб жо босун дов вачӀун ватаниги, فخذوه, нужеца гьеб жо босе. Гьанже абулеб буго, لأن طاعة الرسول, авараг гӀалайгьиссалату вассалам мутӀигӀлъи, لا تكون إلا طاعة لله, Аллагьасе тӀагӀатлъи гуреб, тӀокӀаб батӀияб тӀагӀатлъи букӀунарила аварагасе мутӀигӀлъиялда жаниб. Значит, мун Аллагьас, авараг гӀалайгьиссалам мутӀигӀлъулев вугонани, гьес абураб гьабулеб бугонани, гьесул суннаталда нахъе мун вилълъунев вугонани, гьеб жо ккола кинабниги щаклъи гьечӀеб мун Аллагьасе мутӀигӀлъулев вугин. Гьеб жо гӀолаха нилъеда. Нилъеда лъалеб жо буго, нилъеда Къуръан камилго нилъеда бичӀчӀуларо. Нилъеда бичӀчӀулеб къагӀидалъ авараг гӀалайгьиссалату вассалам баян гьабун буго, нилъ кинаб хьвадизе кколилан. صلوا كما رأيتموني أصلي. Нужеца как бай, жинца кинаб как балеб нужеда бихьулеб батанани, гьеб батадухъе, бихьадухъе. Гъоба Къуръаналда баян гьабулеб буго, цинги, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Гьеб жиндие заман чӀезабураб тӀадаблъун бугила, гьединаб бугила какин абулеб, къокъ гьабун абизе. Ай Аллагьу гӀазза ва жаллас паризаяб парзлъун гьабулеб буго нилъеда тӀад, жиндие заман чӀезабураб как. Ункъо ракагӀат киб бугеб, Лъабго ракагӀат киб бугеб, кӀиго ракагӀат киб бугеб? РогьукъикӀ какалин, къадикӀ бакъаникӀ какалин, гъолъул гьадин щиб бажараб баян гьабуна чӀущуяб как. Кисан гъоб баян бачӀараб? Нилъер авараг гӀалайгьиссалату вассаламас бачӀараб. Валлагь, цохӀо Къуръан гӀолади, тӀокӀаб жинди къваригӀунан абун жо, гьединаб букӀине бугар, гьединабги букӀана цо определённый заманалда, бусурбабазда гьоркьоб бижун букӀана къокъа, аль-Къуръаниюналин абунха, Къуръаналъулалин абун, цо тӀокӀаб цохӀо Къуръан жоде гӀола, тӀокӀаб жоде суннат къваригӀунар. Къуръан гӀун чӀолеб бугонани, закагӀаталъул роценал кинан нилъеда лъалеб? Масала, лъагӀел гъутӀада свериги, ва щибаб нусус гъурущалдасан, цин 2 гъурущ, 2 гъурущ бащада гъоб, 2,5 процент гъоб бахъиги, гъоб кьезе кколеб, цинги гъоб кинаб къадар кьезе кколеб, щиб гьабизе кколеб, нилъеда щиб лъалеб? ЦохӀо бицун буго микьго тайпа Къуръаналда, гьале гьазе кьейин абун. Мискинзаби, пакъирзаби, Аллагьасул нухда ругел, гъоб закат бикьулел руго микьго тайпа. ТӀокӀаб досконально гъоба рехсон гьечӀелъул. Кисан гъоб босараб нилъеца, имамзаца гъоб авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталдаса борцана. Обязательно нилъее Къуръаналда цадахъ къваригӀуна суннат. Къуръан отделить гьабун, суннат авараг гӀалайгьиссалату отделить гьабун, гьеб жо бегьуларо. Гьединго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннат отделить гьабун, имамзабазул фикъгьиялъул калам гьанихъ батӀан гьабун бегьуларо. Абго буго, фукъагьаца хӀукму босула довго Къуръан-хӀадисалда, доба жаниса босун хъвараб букӀун гьаб нилъеда бичӀчӀун мацӀалда. Цо далилалъе, цо авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул гъос кьураб хӀукмуялъе, гъос абураб хӀадисалдасан 10, 20, 30, 50 хӀукму бахъула имамзабаца. Цо далилалдасан 50 хӀукму бахъула, решение выносить гьабула. Амма 50 хӀукмуялъе 50 далил къваригӀунаро. Гъобгощин къваригӀунаро, чан том букӀин букӀараб. Амма нилъеда, нилъер бугещинал, хъваращинал, нилъер кколел ругещинал ситуациябазухъ балагьун, доб Къуръаналда хъван батун букӀараб, доб кинабго жо, доб чан томда букӀин букӀараб. Щивав чияс гъоб ккараб мехалъ гъолъул доба батизе ккана, доба дуе рехсей гьабула къокъ, дол тӀасан баян авараг гӀалайгьиссалату вассалам кьола, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасдасан босун имамзабаца гъоб нилъеда, нилъер гӀакълу бичӀчӀилдахъан, нилъер уровеньдегун гьадинаб баян гьабун къокъун, сокӀун, цинги нилъее кьола. Цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас отдельно хъвачӀоха какалъул тӀахьал, кӀалалъул, хӀежалъул. РачӀуна гъоз гьадинаб щибаб жо лъугьа-бахъиналъухъ балагьун, асхӀабзабазул ккараб гъодинаб случаяс балагьун, авараг гӀалайгьиссалату вассалам вукӀана гъозе хӀукму къотӀулев. Кьолеб букӀана, гьаб бегьула, гьаб бегьуларо, гьадин буго вагӀза-насихӀат гьабун. Гьанже имамзабаца хӀадисалги данде ракӀарун, пигьа гьабун, жинди-жиндир, цинги заглавление лъуна гъолъе, главаби лъуна. Гьаниб кӀалалъул, кӀалалда хурхараб мехалъ гъотӀада букӀин, гъолъул суннатал, гъолъул лъикӀлъалаби, цинги кӀалалъул, кӀалккун карагьат, гьале гьадинаб нилъее пигьалъи гьабун, чӀван къотӀун, цинги доб цӀалкӀуялъ гӀадин цӀалкӀун, гьединаб кьур бакьун, цоцаца цоцазухъе кьун, щула гьабулаго, мухӀкан гьабулаго, щула гьабулаго, мухӀкан, гьединаб бачӀараб нилъехъ гьаб шаргӀ. Гьелъ нилъер ункъавго имамасе щвезегӀан, гьаб имамзабаца кьураб хӀукму тӀад щибниги щаклъи гьечӀого, гьеб гьединаб бугин абун нилъер ракӀ чӀезабизе нилъер кӀола ункъавго имамасул. Гьеб ункъавго имамасул мазгьаб буго мудаввана, мухӀкан гьабураб, щулатаб жо буго. Жиб хъвараб, щибав гӀалимзабаца щула гьабун, щула гьабун, гьаб тӀадги хӀалтӀу гьединаб бачӀараб. РукӀана гӀемерал гӀалимзаби, рукӀана гӀемерал имамзабиги, но гъозул гӀелму, цинги нилъехъе гьав ункъавго имамасул гӀадин, Абу ХӀанифал, имам Маликил, имам ШафигӀил, имам АхӀмадил гӀадинан, дозул гӀелму, гьазул гӀелму гӀадин, дол цере рукӀарал цогидал имамзабазул нилъехъе щвечӀо. Щайгурелъул дозул рукӀарал мутагӀилзабаца цӀуничӀо гъоб гӀелму, гьазул мутагӀилзабаца цӀунараб гӀадин. Гьелъ меха, гьанже бокьарас вачӀун, цинги имам АвзагӀиясул гьадин абун, досул мазгьабалда букӀанин, цинги Савриясул мазгьабалда букӀанин абун, гъодинал чӀахӀиял имамзабазул рагӀиги босун, цо батӀи-батӀиял ункъабго мазгьабас бахъараб жо, долда рекъон хӀукму нилъеца къотӀизе бегьуларо. Щай-щайгурелъул нилъер гьечӀо уверенность, ракӀчӀей гьечӀо гьеб абураб рагӀи дос абураб бугин. Щай-щайгурелъул гъосда нахъаса билизабуна гъоб мазгьаб, тӀагӀинабуна. Дагьал рагӀаби хутӀана дора гьанида гьадин хъварал. Доз абурал рагӀаби кигӀан кӀудиял дол ругонаниги, гьаб ункъабго мазгьабалде гъорлъи бачине ккола. Гьаб ункъабго мазгьабалдаса къватӀиб бахъараб доз абунин абун нилъехъе бачӀун батаниги, значит, доз абиялда жаниб гуро щаклъи бугеб, доз гӀунтӀизабиялда жаниб буго щаклъи. Чанги хӀадисал рукӀун авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абичӀел, гьересиял хӀадисал гьадин тӀиритӀизарулел. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьересияб хӀадисищ бицун? Щай гьересияб хӀадисин абулеб? Щайгурелъул гъол гӀадамаца бижизабун, жодоцаго гьерсалги хъван, хадуб авараг гӀалайгьиссалату вассалам абуйин абун, цинги гъудинал халкъалда гьоркьоб, халкъ къосиналъе гьоркьоб жоразабурал. Гъодиналги рукӀуна гъол. Отдельно тӀахьал руго, Китабул ВаддагӀинин абун. Гьереси хӀадис бицарал гӀадамазул отдельно хъварал тӀахьал руго, гъозул цӀарал хъварал. Китабул ДугӀафаин буго, загӀипал, цинги хӀадисал жододалъун къватӀир рицарал гъодинал гӀадамазул цӀарал хъварал отдельно тӀахьал руго. Цинги гьединал ругелъул, гьединлъидал нилъехъе гьаб дин бачӀун буго, диналъул вацал. Щула гьабун, мухӀкан гьабун, гьадинан чӀон къотӀун, нилъер кинабгӀаги рекӀелъ ишкал кколареб, гьале гьаб жо Аллагьасул шаргӀат, гьаб хъван бачӀараб нилъехъе имамзабаца нилъехъе бачӀараб жо, гьаб бугин гьелеб доб шаргӀатаса жоин абун, щинаб щаклъи гьечӀого ракӀчӀун гьабизе гьедин берцин къачӀан бачӀараб жо. Гьелъеги Аллагьасе рецц буго. АлхӀамдулиллагь, Аллагьас гьеб кинабниги гьеб гӀелму къватӀиб загьир гьабураб, гьеб гӀелму нилъехъе щвезегӀан босун, гьеб дина къватӀиб тӀибитӀарабщинал гӀалимзабазул Аллагьас баракат нилъее щвезабеги. Гьев ункъав имамасулги, гьел асхӀабзабазулги, хасго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул шафагӀатги ахираталда нилъ камун тугеги. Аллагьас нилъер гьаб мажлис гьабеги нилъер церехъ арабщинаб мунагьал чурулел, цинги нилъеца гьабурабщинаб, гьабун арабщинаб, лъикӀабин, шаргӀалда рекъон араб гьабураб гӀамалги Аллагьас къабул гьабулелъун, нилъер метер къиямас къоялъ бадиб чӀваларелъун, нилъеда гьоркьоб рокьи-махӀаббат цӀикӀкӀиналъе сабаблъун, питнаялдасан, дуниялалъул питнаялдасан цӀуниялъеги, ахираталъул гӀазаб-гӀакъубаялдасан цӀуниялъеги Аллагьас цинги гьединаб баракатаб гӀелму Аллагьас кьеги, гьединаб мажлисун Аллагьас гьеб мажлис гьабеги. Аллагьас баракат лъеги нилъер лъималазда, баракат лъеги нилъер гӀалимзабазда, баракат лъеги нилъер руччабазда, баракат лъеги нилъер кьур Аллагьас ризкъиялда, баракат гьечӀебщинаб жоялдасан нилъ Аллагьас рикӀкӀад гьареги, нилъедасанги баракат гьечӀебщинаб жо Аллагьас рикӀкӀад гьабеги. Аллагь разилъулеб хӀалда хьвадизе, Аллагь разилъулеб хӀалда, цинги гьеб хӀал цӀунизе, кӀалзулъги, рекӀелъги, пикруялъулъги гьединал рукӀин Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله.